Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mfumtsanu, baraza la mawaziri lionana, mwongozo wa rais wa daula. Mada ndraru hususwan nde zarenga wakati harumwa mwonano wa leo. Handani hama nde heli ikao ulio nyi watrangazadji mwono, wananyasi wahe comité scientifique wanoko shuhuliha ne le suala la ho wade wa COVID-19, waka warenge funvu harumwa le baraza la mawaziri la leo, aho kapvatsi no laiho, ukazo raka utwalia, nde namna wo wade uwo wendeleao harumwa entsi yahatru wo wakati unu, na ne za lazimu zifanyishihe, eka lazimu wandru warenge hatua za taudziro mbapvi, holiho nde namna wandru waledjea yontsi pia, hau pvo, eka pvanu ngasi harumwa ndzia ya uokovu, halafu iruhusu ukaya wandru wapvunguze tsena ze mesures izo, yaone masuala ikao uhadisiwa, o wananyasi walona ze dhwamana upande wa kisayansi, na le suala ilo, wanikiwa, rais wahe daula, wanika pvanu mwezi 10 ya desambru, wadje na le shawiri ili ruhusu ye sirikali irenge le shawiri mwafaka ne heli wo wade ulio harumwa entsi yahatru. Ya pvili, mada heli mzidjuao mwazenshi, ya ukaya rentrée, isa ifanyishiha he mafundi, ye mwezi 30 ijao, yo nde rentrée ya wanazioni pia, reka primaire, secondaire na universitaire. Bila shaka, ena wakati wandru wa rentrée, yapvo lazima wandru wandjie harumwa omva wahe omsomo, enamna wendeleao harumwa ze daraja izo zontsi pia, na omva muhimu, hususwani uko hangaliwa ze salle de classe, eka ngazitoshao, nde mafundi, eka ngwatoshao, na homva uwo, e rais wahe daula hatsaha ze ndrongoo zinu zitwaliwa nonono kabisa kabisa, hususwani ye namna ye likoli ya daula iliyo, hau i comparer ne likoli zinu, l'école privée. E pvanu wendji ngwao dahupvi, harumwa primaire, ema harumwa école publique, au ngwao harumwa école privée. Yapvo, bese le suala ilo lodjo djihuzisa tsena, harumwa premier degré yahe école secondaire, uka, ewo wendji ngwao dahupvi. E mafundi ngwatoshao, eka ngwatoshao, ngwatekelezao ze lera ikao ndo wandzishiwa ki rasmi ukaya wadjuwe wazitekeleze, ili ke pvala watekeleza ze hazi zahao, e masuala yayo tsena, e rais wahe daula hatsaha e wizara yaho msomo, sha tsi ndiyo yayontsi, hamfungatso pvamwedja ne wizara yahe fonction publique, na wizara yahe mali, le suala linu langaliwa nonono. Yahe ze classe, e nombre yahe ze classe ziliyo, heli ziliyo, wandru wangaliwa djao nombre yahe mafundi, ili ka fundi nge fundi, yadjuwe ke pvala ndizo ngusomeso, yo wakati ikao ndo yahantsiziwa kisharia, sha itsi ke fundi mfano, harumwa l'école publique ngena lera ndzima, harumwa école nyindwadji ngena lera zindji, izo pia lazima apvaha, e rais wahe daula hatsaha amba ka upande uwo, apvaha ndrabo na zife, wandru wadjuwe réellement e namna école yahatru iliyo, apvo tsi nde public bahi, parce que yo tsi, hata pvanu privé, yo dhwamana ya sirikali, hauka, ngaridjuwa uka miongoni mwa ze dhwamana nkuu za sirikali, ndo uhakikisha uka wandru wasome, ili wahundre ze bahati zike sawa, harumwa e maesha hana usiku ya mwiso, redjei tsena suala muhimu kabisa kabisa, nande le suala la hushusha reo, ukaya ngaridjuwa uka Komori ngiyo miongoni mwa ze ntsi ikao she reo warumiao hena usiku karantsi ze mfi, ze mfi alhamdulillah, ibesho kangapvo baadhwi za supermarché walingwa giza mfi, sha iyo bon, lo kwa wala hao, yo handza hao, sha tsi uka wa Komori wakosa ushinda hundra mfi wale harumwa ntsi yahao, sha eka izo ndo dja ndrongoo za nyama na nkuhu, yapvo ngaridjuwa uka upande wa hunu Ngazidja hususwani reka nyama reka nkuhu, yapvo ngaridjuwa uka ezindji ngazilawao pvondze, yo hali ikao ngaionesao haya sirikali, wandzao ke le suala linu ligabiliwa, lirengwa he miono yo mili, wa Komori wake miongoni mwa wandru wadjiswifuo uka ngwadjitoshao harumwa ndrongoo za ireo hususwani, yapvo izo ramba nyama, reka ya nkuhu, reka ya mbe, reka ya mbuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana waziri, rishangaya ndrongoo kana rika ulinda ukana leo, ngodjo rilishile suala lihusu omwenje, wanu ngotsungo udja harumwa ze wizara mbali na mbali, she wizara yaho ikayao ngiyo mbwade ndrongoo, ndo mwenje, nde ya nkiba, ritanabaya ukana wizara winu ngiyo mbwade. Karidjaishiya mba proposition harumwa. Wewe ngiyo mbwade, nge ngiyo mbwade. Wewe ngiyo mbwade. Tsina mamishi de marangi ye tabu ya mwenje iliyo, ya nkiba hata zini chaguzi za chambre de, le suala randzi. Ni chaguzi chambre de commerce, hata leo. Wanifanya conférence de presse spéciale ya masuala yayo apva. Malheureusement, mi obligé nende Ndzuwani. Apvo mdjofanya katsidja. Ah, mudi conseil, kudja pveha proposition leo uhusu e tabu ya mwenje mwindji. Ila, mndru katsopveha, handza hahe. Proposition yo handza ke apvo, wadja u secrétaire général du gouvernement, ngeniyo, ngene proposition yahe. Nana mahadisi tsena ye waziri yafanya ndena, rais wahe daula usali suala iyo, ngadjo hudja. Utsikena uhara hata hata. Waziri. Mimi mhambiyo kaya, sha ndjibu le suala, ngamdjo lidjibu harumwa conférence de presse. Amina suala kaya leo tarehi 25 kondo wa, leze ntsaguzi za chambre de commerce kazidjaendelea, ngamkini hukaya mahakama zitsa mtsanga, waziri. Ah, mimi ndjashtaki hata. Ndjashtaki, washtaki ndo wenda harumwa ze vote. Tsidjao. Washtaki halafu leo wambiwa ukaya, wadjo tolewa ye hukuma, ye mwezi 27 ya ho mwezi unu. Ya ho mi tsika mtsanga sha. Mi ndjashtaki. Mi ntsi candidat. Ma candidat ndo washtaki. Ah, mahakama warongowa. Apvo ngalinda we namna mahakama wadjo djitekeleza. Ngesa yo dje kazo siku wasa, sha ngazidjo endelea. Tsika tsizinika ntsu 45. Ikao lazimu ike zendelee leo. Alhamdulillah, wawahi waka karibu. Wizara yetsu enda ndo, sha wakaza mhula, mhula ngo ustehilwa. Sha wadja waziande mahakama, hapvo ikawe madéputé, aye ma candidat wao, wa porte plainte. Harumwa, bango ngiza ndrongo. Apvo nge candidat wao. Le suala lahe prison ngilo dziro kabisa, bwana waziri, juzi beke udja pvanu udja hurecadrer waziri wahe mahakama. Mimi tsi ndo recadrer. Ani, ukawonesa bana kahamba ukana lade opposition, sha hudja hurekebesha pvanu. Sha ngapvo zadjira ukana ngapvo prisonnier ka, wakandza watra usiku ila, nusu yo hao waranganyiwa, kwasina ntsu shenda, kwadjo enda lapitali, mdzima harimwao, hapvadi ngo prison, harimwa e cellule kaunda kaudjihundra. Le suala linu. Malahoni pia, pvala prison la daho, malahoni pia, pvo sutwa pvo fumu. Sha ngapvo responsabilité ya sirikali. Ah, ndauzise, rangu wende waone madokteri, pvala hula dahoni, hula ngapvo wanadamu. Ha, sisi pvanu katsudjolo na mondo pvipva. Ha, donc, tsidjadja ta mwana za polémique bari wafu mndru, kutsina hata ushahidi uka haremwa. Avocat hazirongowa. Ha? Avocat hazionesa kana. Nge apvo na porte plainte iho, ngwadjo hundra ze haki zahao. Sha tsidja ndo mbwa za wandru wafa, hao, parce que nde ile rahadja hunu duniani, idje rikaye ro. Bwana waziri, tsidja ndo taishi. Ngapvo suala ilo ndziro uhusu harumwa mva wahe sport, haukaya ze match ngizo huis clos championnat, ngedjo uruhusu, ngapvo ekipu zidjo urudi, yani heze moyens, hauka wandru zo yaka wa recevoir, wandru mnara likume. Est-ce que kamtsufikiri mbapvi beisha wandru watre masque mbe numéro, au ngasumwendelea jusqu'à? Izo namwambiani pvanu leo, amba ukaya, le baraza la mawaziri lika pvadzima, no wandru washuhulihanao nele suala lahe covid 19. Hautwalia, eka helo uwade ulio harumwa entsi, ngeruhusuo wandru waendelee na mesures ndziro, hau eka helo uwade ulio harumwa entsi, ngelazimuo rishashize ze mesures zinu, ribue nafasi wa ndrongo zindji. Napvo ngaridjuwao ukaya sontsi pia ngaronao, ngarelewao, ha, yapvo apvaha wanikiwa pvanu mwezi 10 ya décembre, wapvehe rapport ya sirikali wadjo renga ze décisions za lazimu. Yapvo ngofikiri uka izo ngazidjo rantsi sport. Lazima sport ngedjo komonya. Bwana waziri, ngasina ntsu mfumo pvanu, Komori ihuliza, au yinika tajiri muhuu, mengoni mwa tajiri wa ulemengu, Andrea Carano, shisiwa sha Mwali, nusu ya shisiwa sha Mwali. Ama zo Wakomori wazozisao, wandru wahundru kana, amwaye mndru woyi, e kapitali ikao nde waisini hu Komori, ngiyo na kapitali ya 7 millions ya shikomori. Eba dhwamana ikao wazinikiwazo, ili adje afanye hôtel de luxe harumwa she isiwa sha Mwali. Ba ngeruhusu e kapitali ikao ngidjo niyo. Waliho, kartsi ritundu rundru, harumwa e site ikao nde yahe sha sirikali inu, MCP Holding. Ketsina hata mba information tsoka yontsi, harumwa e site hayo. Eba ngapvo twamaa ukayo tsi nde nouveau bashari wa Ngetsi inu kondje mange mndru ngudoso mando za ndrongo zandziha. E MCP Holding yo société ya droit comorien. Ani yo société yaundwa hunu Komori. Yatrilwa kapitali ya 7,5 millions hama ndeheli wahamba. Sha iyo société ya hunu. Iyo société ya créewa hunu de droit comorien. Ngiyo ka usoma ndo sha mana we udjo usoma. Udjo ka welewa ukaya, yapvo kuna ulinda montsi, iyo kapitali ya société. Ewe udjuwe kapitali ya biki ila ya irohao ila. Biki ya maha ne maha ilo pvanu, 300 millions. Iyo nde kapitali ya biki. Donc, iyo kapitali, iyo ketsina fasiri ya ukaya ye kapitali iyo mndru kadorenga, yerumie sa yo kahu, enda hata urenge kapitali. Yapvo usa ubale shirika. Wo mwando. Wo we société iyo no wandru wao. wamba ngwadjo wafanye hôtel, mimi heli nakanaelewa, ya 80 millions de dollars. Ha? Dahupvini Mwali. Kwadjanikiwa ze ardhwi za Mwali wabaliye wendzawo Itali. Ukandjaona mahala ikao mndru ushinda enda hobowa ardhwi ya ntsi habala hendzahe. Hanikiwa yafanye projet. Kadjaifanya ngudjo endzahe. C'est tout. Kwatsa tano pvo. Ngapvo na shartu yanikiwa. Ngapvo shartu sisi ya lazimu zitekeleze. Tsirandzao ze ndrongoo izo zifanyishihe. Ngapvo na shartu ye ya lazimu yatekeleze. Mengoni mwiyo, wahe hindru shambwao étude d'impact environnemental. Ikao iyo, labda nde yadjo kiri uka itriya wandru wasiwasi. Uka epvanu mahala madahula ilo biosphère. Ani hwahifadhwiwa no ulimengu ha upande wa ulanga. E mndru ngudjo bulwa nde yawahela l'hôtel hena mna yandzao. Bahi sisi, e sirikali ya Komori, rikubaliana na mweza sharia zahatru ukaya eka ngondo wawahe mahala, nge lazimu ufanye étude d'impact. Na étude d'impact, eka kadjafanya, yapvo e contrat ihisa. Yapvo donc MCP Group wadjao, lazima ifanye étude d'impact. Harumwa wandru ikao, wo udjuwa ze hazi izo, ha? Na hapvo, yeye nde ya lazimu yalipve. Na iyo tsi mengoni mwa ze étude ikao zo farahisi. Étude d'impact, hususwan, harumwa projet ya mada zinu. Apvo nge, nakela, kadjahuliziwa. Ngena